Videokonverteerimisel on oluline silmas pidada siis, millisena me soovime seda videot näidata ja mõistagi ka, kus kohas me soovime seda videot näidata või millisesse keskkonda üles riputada. Sellest lähtuvalt tuleb valida ka see formaat. Formaatide valik käib ühest kohast, nii et kui me oleme valmis videot konverteerima, siis on üleval siin nupp Produce and Share. Aga saan sellega faili menüüst Produce and Share ja Ctrl plus P on siis lühivalik. Nüüd klikin sellel nupul. Järgnevalt näidatakse meile lisadialoogi akent, kus on siis niimoodi eelvalikud, mis on tarkvara poolt juba ette kirjutatud selleks, et me saaksime kiirelt valmistada siis sobiva video lähtuvalt keskkonnast. No näiteks võib leida siit iPad, iPhone, iPodi, lisaks ka YouTube'i keskkonna tarvis sobiv formaat ja ka CD ja DVD jaoks. Need, mis on siin ikoonita, need on minu poolt loodud konverteerimise eelvalikud, ehk siis hiljem, kui te olete rahul selle konverteeritud videoformaadiga, te saate samamoodi need seadet salvestada selleks, et hiljem läheks asi kiiremini. Antud juhul ma kasutan siis Custom Production Settings, sellepärast, et ma eeldan, et meil hetkel ei ole veel ühtegi sobivat eelvalikut tehtud. Nii et klikin nupul Custom Production Settings. Seejärel klikin nupul Next. Nüüd avaneb võimalus mul valida videoformaat. See on see videofaili laiend siis teisisõnu, mida mängitakse maha. Kas siis nüüd veebibrauseri aknas või omaette playeriga näiteks arvutis. Üldjuhul kui me ekspordime veebikeskkonda, siis on selleks kõige sobivam Flashi formaat. Ja mina ka piirdun siin selles konverteerimise demonstratsioonis just selle formaadi käsitlemisega. Aga olgu siis nimetatud ka teised formaadid, näiteks siis AVI või MOV fail, QuickTime fail, siis Windows Media fail. Meil on võimalik videost eksportida välja ka lihtsalt ainult audiot MP3-na või siis Real Media, nii et valikuid on erinevaid. Kui me soovime lisaks videole, ehk siis mis on tehtud siin esimeses sektsioonis, lisaks duubeldada seda eksporti ka ainult helifaili, siis me saame panna siin all osas linnukese Create MP3 fail, nii et sellisel juhul on need üksteisest sõltumatud eksportid. Kaks kärbest ühe hobiga. Kui videofaili formaat on valitud, siis jälle Next. Ja nüüd juba näidatakse meile eelvaate akent, mis küll ei kuva meile siin videopilti, küll aga võimaldab meil valida siis, mida me sinna eksporti tahame lisada. Flashi formaadi juures on esimene asi, mille me peame otsustama, on controller. See on siis see, mis moodi see videoaken välja näeb. Antud hetkel on valitud overlay controls ja sellisel juhul on siis see riba, mille kaudu me saame videot näiteks käivitada või siis pausi peale vajutada või siis võtta full screen või redigeerida helitugevust või hoopis hüpata siis ajas edasi tagasi. Et see OLA valik tähendab seda, et see siis video maha mängimise ajal peidetakse, nii et ma pean hiirega liikumise alla sektsiooni ja sellisel juhul tuuaks ta jälle nähtavale. Et see on väga laialt kasutatav video player veebi keskkondades või veebi rakendustes, mida me näeme väga erinevatel veebilehtedel siis. Ja nüüd varasem variant, mis Camtasias oli, on Express Show. Ja siin siis on see riba all sellise kitsa alati nähtava ribana, nii et kus me saame siis jällegi ajas liikuda edasi tagasi, mängida videot või pausi peale vajutada. Nüüd olulisem on aga nende kahe valiku juures see, et antud hetkel siis me räägime Camtasia Studio 7.1, toetab see Express Show teatud valikuid, OLA Controls toetab jällegi teisi võibolla olulisi valikuid. Ja need valikud on toodud siin paremal pool sektsioonis. Näiteks kui me alustame sellest Express Shows, siis see toetab seda nimekirja Table of Contents. Me rääkisime sellest, markerid siis ja Picture in Picture, ehk siis mul on võimalus lisada see video siia alla paremasse serva. Lisaks ka subtiitreid, captions. Ja closed captions tähendab siis seda, et subtiitrid on võimalik kinni panna, kui vaataja ei soovi neid näha. Nüüd kui ma ka võtan siit overlay controls, siis pange tähele seda, et osad asjad muutuvad nähtavaks ja overlay controls lisab siis searchability valiku. Searchability valik tähendab seda, et mul on võimalik video maha mängimise ajal trükkida siis siia üles vasakusse nurka sõna, mis mind parasjagu sellest videost huvitab. Ja juhul kui siis video autor on lisanud või siis kasutab subtiitreid, on lisanud siis neid märkuseid, tekstilisi märkuseid, siis leitakse ka kõik need video ajahetked, kus seda sõna või terminit räägitakse, ma saan hüpata
väga lihtsalt siis sellesse aega. No võib-olla jällegi vaatame ühte lihtsat näidet, et see näide on ka üleval jällegi veebikeskkonnas. See on see sama näide, mis oli juba korra mul ees, nii et lisaks nimekirjale on sellisel juhul mul pole üleval siin search kast. Ja näiteks ma tean, et selles videos mina vähemasti räägin MP3-st ja panen otsingusse MP3 ja näidatakse mulle kohe siis, aha, et ühes kohas on leitud seda. Klikin siin ja seejärel, kui video juba ei mängi, siis panen ka play-nuppu. Näiteks saad video poole pealt veebist tasuta alla laadida laialt kasutatava videokokkupakkimise algoritmi TechSmith Screen Capture Codec ning heli poole pealt MP3 lame. Nii et kuulsite, MP3 siis tuli paarisekundilise ooteajaga. See search töötab siis selliselt, et ta nihutab paar sekundit ette poole ka, et mitte niiviisi, et kui ma mingit otsingusõnasid otsin, siis kohe see sõna tuleb mul, vaid et jutu sees. Nii et selles mõttes väga mõnus viis võimaldada pikemate või miks ka lühemate videote juures siis leida see täpne ajahetk, millal millestki juttu oli. Nii et sõnad, fraasid, kõik töötab. Ja juhul kui neid on mitu, siis näidatakse neid ka mitu siin reas ja teen selle aknu uuesti väiksemaks. Nii et Overlay Controls toetab searchability't. Samas Express Show praegusel hetkel veel seda ei toeta. Lisaks on siin siis ka Classic valik. Classic valik nüüd pangem tähele jälle seda, et siin on toetatud two videos side by side, mis siis tähendab seda, et kui ma panen linnukese, siis veebi kaamera pilt jääb jäädavalt mul siia vasakuse serva, siis selle nimekirja üles otsa, nii et ta jääb alati avatuks. Et veel kord see võib sisaldada meil näiteks lihtsalt veebikaamera pilti, aga võib-olla mingit lisa videopilti. Et Classic antud juhul siis toetab seda two videos side by side. Juhul kui ma selle Linux ära võtan, siis video nii-öelda põletatakse siia alla serva, aga seda oli võimalik siis redigeerida, et seda me vaatasime ka eelnevates videotes ja oli võimalik redigeerida, et seda videot näidatakse ainult, no näiteks esimesed 15 sekundit. Nii et Classic variant toetab siis just olulisemalt seda two videos side by side. Mina jään hetkel selle overlay controls peale, paar sõna veel enne kui me siit siis edasi liigume. Nimelt flashi formaat, nii nagu ma eelneva selle slaidi juures siin vaatasime back nupu juures. Et see võib olla MP4, FLV ja SVF. No MP4 on siis ütleme kõige värskem formaat nendest flashi formaatidest ja mina üldjuhul soovitan küll eksportida sellesse formaati, et seda saame me maha mängida enamustes veebibrauserites. Minul ei ole vähemasti probleeme tekkinud. FLV samamoodi, ka seda võib kasutada, et selles mõttes MP4 ja FLV on kvaliteedilt on mõlemad väga head. Ehk siis nad toetavad just sellist kiiremat ekraanigraafikat või no selles mõttes, et kui ma teen seal kiiremaid liigutusi või demonstreerin mingisuguste animatsioone. SVF, et seda tasub eelistada siis, kui meil on oluline ainult faili maht ja mitte võib-olla niivõrd selle liikumise sujuvus, mida me selle ekraani videoga siis tahame saavutada. Samas SVF faili jällegi saab maha mängida ilma igasuguse playerita, ehk siis üldjuhul me veebibrauserites on juba flash player integreeritud, nii et ma võin lihtsalt file openiga selles veebibrauseris võtta selle SVF faili lahti. Panen uuesti next. Nii et sõltuvalt jällegi sellest kontrolleri tüübist ma saan valida siit selle flashi formaadi. Overlay controls toetab ainult MP4, aga kui ma siit võtan näiteks classic formaadi, siis see toetab kõiki MP4, FLV ja SVF. Et lähen uuesti overlay controls peale. Kontrollin üle, et selles ekspordis on mul valitud siis just mind huvitavad asjad. Table of contents. No ma picture in picture antud juhul mul ei ole võimalik selles lõikes võtta seda, et need videod on üksteise kõrval, vaid et siis antud juhul see veebikaamera pilt põletatakse mul hea akna peale. Ma teatavasti ma kasutan erinevat ekraanigraafikat selles videos plus siis veel ka subtiitrid, nii et antud juhul ma seda sinna panna ei taha. Ma võtan selle ära siit picture in picture. Searchability ma tahan jätta ja captions, closed captions tahan jätta. Järgmine samm on video size, ehk siis resolutsioon, millisena ma soovin seda videot välja eksportida ja selle valiku me teeme siis lähtuvalt asjaolust, kuhu me seda üles tahame riputada. Et üldjuhul kui me räägime internetis, siis ega väga ei maksa sellega üle pingutada. Juhul kui me valime väga kõrge resolutsiooni näiteks siin 1600x1200 või veel suurema, et siis me peaksime kindlasti lisama ka mõne väiksema resolutsiooniga video valiku. Ehk siis kasutaja saab valida, millist videot ta parasjagu tahab vaadata, sest mõistagi, mida suurema resolutsiooni me siin võtame, seda suuremaks lähevad failimahud.
et me tekitame siis nii mõnelegi vaatajale võib-olla ebamugavust, et see video ei jookse lihtsalt sujuvalt. Antud juhul ta pakub siin automaatselt seda resolutsiooni, mis on ka siis selles projektis määratud 800x500, et ma võin selle siit ümber valida, aga eelnevalt tasuks nagu kontrollida seda, et kui meil on siin väga palju ekraanigraafikat, et siis ekraanigraafika jääks kõiki kõigesse asukohta ja õige suurusega. Et üldjuhul, kui me selle muudatuse teeme siin aknas, siis enam vähem ta jääb meil paika, kuid võib olla ette olukordi, kus meil on näiteks nool, mis osutab mingisugusele dialoogi valikule, et see on nihkunud sellepärast, et me oleme seda resolutsiooni siin muutnud hilisemalt. Nii et seetõttu on küll üks hea nõuanne siin, et ekspordi käigus me ikkagi jääksime selle resolutsiooni juurde, mis meil on siin juba valitud. Et siis me teame, et meil on asi timitud, me oleme seda korduvalt siin vaadanud, asi töötab ja ka konverteerimisel jäävad asjad paika.